Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ta ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam tayo ang nagpailingad iti nagan a Lorna, iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kablawan kayo pa iti istasyon ti radyo. May saakmat kadag itinayat adumdumngeg iti amin a programa yo. Nawis matiriknak amang ipatulod iti surat ko. Asakmat lang ti ayan ti parikot. Mabainak kadag iti dadakkel ko. Gapo iti kinasukir ko nga anak. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod. Ni pagayam a Lorna, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kumusta ti panagadal mo ijay syudad, Lorna? Nasayaan man, nanang. Nasayaat ko na ngam apay analiday ka, anak ko. Adda ka di parikot mo? Ni, awan. Alang arod, ingkag pulasan, tanaidasar kunti pang maluman tayo. Ayabakbit ni tatang mo, taggigiddan tayon amangan. Sayatem ti agadal ijay syudad, Lorna. Taaramidan mi mati amin a pamuspusan. Tapno adda mausar mo a kwarta para iti panagadal mo. Wan, tatang. Jak baybay ang ti panagadal ko. Ikarikday takada kayo. Nasayaat. Ay wang gayam. Naisaganan ni nanang mo dagiti natengken bagas nga alami ijay syudad. Agyaman na, tatang. At iti kwarta nga allowance mo. Imbagla ka utab no adda paggastusam. Agyaman manan. Mabit man lang, Lorna. Itay pa'y amad-madlaw ko nga kaslawan gaganay gayam asumungsungbat kanya. Ha? Ada ka di pagparparikutam, adi mo maibaga kada kami kaninanang mau. Awan ti pagparparikutak, tatang. Saan yung kaskaso ti makitkita yo alangak ita? Nasapa nagbiyahe ti anak mo nagpasyudad bakit? Sa bali tinadlaw ko kuwana, hindi ka sarsarita. Lakay. Adda ka din na ibaga anakan ka aparikot na. Awan tinadakamat na kanya. Ngamadlaw ko itilangan nga adda pagparparikutan na. Apay akas jay. Limok mag. Imakaba pa iti patong na. Lakay. Sa bali tagparparik na kanya. Ha? Amangan mat nagdadagsan ti anak ta. Anya? Dayta ngamin tinadlaw ko itilangan na. Daytan ti jak maklon bakit? Nagrigrig at ta ijay talon tapno laang mapagadal ta ni Lorna. Ngamkas jay laang ti pagtungpalan na. Ray? Oh, apay nagsangsangit ka, Lorna. Anya ti parikot? Nagunhudak ka dagiti dadakkel ko. Diyak imbaga nga. Diyak ko nagadadal. Ang mga noon niya teramidan na kanyak. Numamon da sa nagkaya man asumsumrag iti pagadalan. Lorna. Nagdanatamat ngaminan. Masikugak pa yan. Anya? Masikug kan? Doon na bulan adyak nagsangaili, Ray. Nagpa-check upak matan iti doktor. Masikugak ka talagan. Kasano daytan? Awan pa'y lang ti panggadak. Adda ba si tagatag ngayon tagkanyak ni tatang? Iso pa lang ti aramatan ta dito boarding house. Anya, matan. Saan nga umdas ti igam ko akwarta ita? Anya ti aramidan ta? Diyan mo, Lorna. Anya? Saan mo nga amuno anya ti rumbang aramidan ta? Agpanunod ka kumamot Di nakapuran Panunutot pa ino sa dino ti pangalak iti kwarta ang maaramat para iti panagsikog mo.
No kumata pinanunot mo pa'y nga imuna ti amin. Sakbaya sinikugan na. Awan ko mati parikot ita. Dinak man papasulan. Nagayatan ta adwa dahi ti anak pasamak. Dinak nga rudbog kawan. Basol mo daytoy. Guraan daklakit ni dagiti dadakkel ko. Numaamuanda amasikog ak gaya man. Sikati na sitgak. Tamo ka matulungan nak, ason. Anya nga ti parikot mo, Lorna. Kalahat nga may kaditi balay Kasapulak ti kwarta. Para iti panagsikog ko. Anya? Agdadagsan ka? Uwan, gaya. Ay, sus. Ammo ka din dahito dagiti dadakkel mo? Saan pa'y? Diyak mabalin nga iba ka. Ang mga noan niya ti aramidon da kanyak. Lorna, saan ang mailibak ti panagsikog? Maaman lakit di datatang kananang mo ti amin. Anya nga ron ti aramida kita. Nagulbuda kon kadakwada. Ti amuda katagad-adalak pailaan di ti syudad. Ay, dakkel a problema day ta, Lorna. Diyak masungbatan dagiti saludsud mo. Namnamaan da makaturpusa kon iti kursok. Nasikuganak lang. Mariribukan nak. Noan niya ti rumbang nga aramida. Awan ti na remedyo ka kwarta, Lorna. Anya? Asit kam dagiti gagayem mo Naibus mo tan ti abastuta diti boarding house. Dinak man karintaran niya agremedyo. No aburido ka, aburido akmet. Saan lang nga siya tagparparikot? Dinak kumamot sungbatan iti kasta. Kunak man na dahil pautang kan katigayem mo ani ason. Awan ti na ipautang na kanyak. Gaputag kasapulan damat. Isong agremedyo ka pailaan. Inton bigatan. Di ka agapura. Inton kun pinanawan kan. Anya? Panawan nak amasikog, Ray? Kasanumot namin. Karintaran nakmot na agremedyo. Idinto ta, rabi iuna yan. Kabailan nakgayam apanawan iti kastoy akasasaad ko. Awanan ka itibain. Na, tanangam ta pa nagsasaom, Lorna. Pudno mo tagiti bagbagakan kakat. Talaga mas na... Tinungpanak. Awanan ka itibain. Lorna, di kan agsangit. Kabalan nagpayan akabilan ni Ray, ason. Kanayo nanti pa nagrikyar mi. Talaga akasta no saan pa'y anaurnos ti amin. Adadan ariri, numaamuan pa'y dagiti dadakkel mo, tinapasamakan ka. Ason. Saanen ama ilamang ti tiyan mo, Lorna? Kasanon, no kalata dumtang dagiti dadakkel mo iti boarding house yu kaniri. Dayta nga ron ti pagbutbut nga. Mabit lang, ha? Ada na dawat ko akwarta ka ni nanang ko. Iso pa lang ti itid ko kan ka. Tapno adda usaram. Urayan na kon. Mani. Oh, Lorna! Sika mo ti masabat ko dito yung sentro ti syudad. Manong Jose? Apay akas lang nakakita ka iti alalya? Shine, Manong, shine. Nakaskas daw ka di makita nak dito ay. Mangga. Ha? Masikog kan samat? Ha? Saan? Saan na ka masikog? Sige, ditakan, Manong Jose. Diyos ko, nasabat ko pa ilangot ni Manong Jose akarubang niya. Ang mga naibaga na kadatatang kananang amasikugak. Kasta ka de, Jose. Wen, Nana Martina. Nakita kadakkelan ti tiyan ni Lorna. Tinasaya at barok. Saan mo pa'y laang nga ipagpakaamukin ni Usting? Ang mga noan niya pa'y tiaramiden na iti anak mo eh. Kunak man no agad adal ijay syudad. Nagpasikog metan. Tsaka mo noan niya tirumbang nga aramiden iti dayjay nga ubing. Namnamaan mi ama katurpusan iti panagadal na. Nagpasikog lagayam. Pudno gayam amasikog ka, Lorna. Pagkawanan da, nanang. May sa atawon anagulbud ka kada kalingin ni tatang mo. Sinapul ko ti pagnanaod am dito syudad. Nanang,
Naamuak ti amin kin ni Jose. Kat siyak laang tinagbiyahe. Tasaan pa'y nga amo ni tatang mo tinapasamakan ka. Nanang, diyan ka mo tinararamit ko. Sapay lang ko mata mapakawandag. Diyan ka mo noan niya ti aramidakan ka, Lorna. Awan ti utang mo anay mbag-anakam. Nanang. Ala, agrubot kanta agawid tan ije lugar tayo. Ayan ti lalaki anak kasikugkan ka. Rimwar, agawid tumatlangin ton madamdama. Kaya't ko ang makasarita day jay alalaki. Kita anak anaimbag, Lorna. Di ka agdumog akadwam ti lalaki anak kasikukan ka. Tatang. Nagulbud ka kada kami iti inam. Impagarup mi nga agad adal ka na impag. Ngamsaan gaya man. Nabayag adi kan simsimrek. Tata. Di ka sumungsungbat no saan asikati kasarsaritak. Tata. Lorna, pinaay na kami iti inam. Nakautang kami payon tapno laeng makaadal ka anaimbag. Ngam kastoy laeng ti isupat mo. Tata. Dakelin ti tiyan mo. Kasano payon dagiti arapaap mi paraken ka. Naupay kami ken ka. Jak namnamaan akas to'y ti pagtungpalan ti amin arigrigat mi iti inam. Nabayag gaya man anagdin na kayo iti daytoy alalaki. Tatang, sapay lang ko mata mapakawandag iti inaramid ko. Jak amo no anya ti aramidak. Jak amo. Lakay, rabiin, maturugtan. Sana ka makaturog. Umuna kalatan na maturog. Madlaw ko ti panagbababawi ti anak ta. Ngamawanan ti maramitan ta. At daditan, dakulan ti tiyan na. Pakay babay nanday to'y nga inaramin ti anak ta, bakit? Wan, amok day ta lakay. Ngam napasamakan ti amin. Nasken nga ikalaysan ni Ray ti anak ta. Anya ko ba ti kwarta na di alalaki? Katawan mo trabaho na. Kasano nga ikalaysan na ni Lorna? Lakay. Ay, mariribu ka nak. Isuanas ka na makasaritak dagiti naganak ni Ray. Iso pinagawid ko mat itay. Ne, Lorna anak ko. Apay asikamot kanti aglablaba ka dagiti nagmurngan mi eh. Awan mat namin ter aramida, Nanay. Malala, tumakdal ka dita. Siya kunti aglaba. Amangan no makapadakas na itangar aramidam iti panagsikog mo. Kabailak da ito'y, Nanang. Siya kunti makaamo. Saan ko maanatang kanti ulom? Nanang. Ne, apay ngagsangit kamutan, anak ko. Mababailak namin kada kayo ni Tatang. Ala, saan mo na panunutan na ita? Sige kitit, isardang munti aglaba. Tani, dakulan ti tiyan mo anak ko. Makapadakas kan kada ita. Nagsimpat lang kada tatang kananang kanyak. Lagbaso lang kada ko, ada. Iso mababailak. Lorna, anak ko. Tatang, da kayo mo't gayam. Itay ka pa'y lapal paliiwan. Gusto daytan na panagsangit mo. Mababain at launa yun kada kayo, Tatang. Diyak amuno niya tirumbang nga ibagak. Kas may sa nga ama. Sana may kat kanyak ti gumura. Hanggang mawanan ti maaramidak. Kanalpasin ti amin. Napatag ka kada kami iti inam. Kat noon niya ti kasayatan nga ramidan. Di iso ti ramidan tayo. Agsimpa kayon ka ni Ray.
Malaos to daytan. Napakawandakan kaninanang mao. Tapno malpasan ti parikot jaw, ken parikot tayaw. Agkalaysa kayo ken ni Ray uray simple laeng akasar, Lorna. Ha? Agyaman ak, tatang. Agyaman kami ti pan nakaawat yo, tata. Napagsalitaan min dayta kini tatang yo. Nalpasan ti amin. Isu nga agkalaysa kayon. Siya kung ti makaamo iti basit may sagana para iti panagkalaysayaw. Nakasaritak matendag iti kakabagyan may. Ket kung nada tumulong da. Agyaman ak unay kada kayo, tatang. Nanang. Naanos latadag iti dadakkel ko, Mr. Lonely. Iti likudan ti naramid ko akam mali. Pinakawandak, iso ang mababainak launay kadakwada. Impas ngay kon ti umuna abunga ti ayan-ayat mi kini Ray. Tultulungan met ti asawak ni tatang iti talon. Agyaman ak iti anos yu anang yornos iti nakirwa surat ko. Pipagayam mo, Lorna. Agyaman kami matitingka pa nagsurat pagama Lorna. Dayawat ti kinaanos dagiti dadakkel mo. Talaga akasta dagiti naganna. Saan da kayat nga agrigat kuma dagiti anak da. Ay ket ipakita met kadakwada ti kinaimbag ken panang respetom kadakwada kas naganak mo. Ket sapel ako ma ta agtultuloy ti kinaragsak ti binangon nyo a pamilya. Bueno papagayamin ka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod ni pagam Lorna. Iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyiser. Ken iti matdireksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag na oras kada kayo amin.